Assalamualaikum syedara bak meutuah. Nyoe adalah salah saboh pompa ie nyang dimanfaatkan ie hana seimbang. Dilée sigoe wie, sigoe uneun, deungon diarahkan lé klep bak teungoh jih, syedara. Nyoe, ie nyoe ie dari pegunungan di ilée, teuma jiarahkan keunoe bak teungoh jih. Ya, melalui senter bak ilée ie, teuma diarahkan lé klep bak teungoh. Pakai klep dua boh jih. Klep wie, klep uneun. Nah, di saat ulée u ateueh, klep u yup nyoe tutôp. Di saat klep u yup tutôp, ie peuék u ateueh. Ha, lagée nyan meuulang-ulang, sehingga jeuet lah keu dua boh pompa ie pasang. Nyang dikoneksi pompa wie, pompa uneun. Ha, manfaatkan ie nyang hana seimbang sagai, meupinah-pinah sigoe saho ie nyoe. Nyan, teukanan tinggi teuk nyoe ie nyoe. Nyan lagée nyan, lagak that takalon. Assalamualaikum warahmatullahi.